le lelei o mea uma a Iehova na ia fai. O lo o tumu ai le lagi ma le lalolagi faafetai tai lo lelei faafetai lo lelei na pule ua iloga i ona poʻe iu e iu ai. Mea uma ava talu ona mua i faafetai tai lo lelei faafetai lo le faafetai tai lo lelei faafetai lo lelei. Haleluia. Viia lava oe Tama i lenei vaega o le aoauli, ia faapaleina oe i le viiga, laei oe i le viiga e mamalu oe, e silisili ese oe, mai lava i le vavau, e oe faava. Tumau oe, faafetai i lau upu lenei taeao, faafetai foi le Alii e. Ia ua auauna folafola i le gata foi lea o le mafutaga o le tatalo ia faatumauina au faamanuiaga i luga o ou tagata, ia i lou mamalu, ia i lou silisili ese ma lou manuia. Tatalo i lenei ituaso matou te moomia oe. Matou valaau foi faamanuia atu le Alii upega tafailagi le agai mai le Alii e lenei polokalame. I mai e mamao le ala i lau faamanuiaga ma le pai i lau afio i le aiga o le Faatuatua. Tatou ma oe lo matou Tama, iu atu mea uma i lou viiga. Haleluia. Ona o Iesu. Amene. Ia, faatalofa atu ma ofo alofa atu i lenei taeao matagofie. Haleluia, i le aiga o le Faatuatua. Praise God. Lau polokalame lenei vaega o le aso. Ia, ai ma inu e mamao le ala. Ai ma inu e mamao le ala. Ia ia viia le Atua ma ia faamanuina le suafa o le Atua i lenei vaega o le taeao. Tala i le tau. Ia, suiga masani o le tau tonu o Samoa nei, lautasi le matagi, matagofie foi le aso, leai se savili, ia, pe na o sina agi laitiiti o le matagi lea ou te vaai atu le ie puipui, le ie faamalama lea e agi mai, ia ma lou vaavaai atu ma le lea mai, ia lea la ua ou iloa atu ai le tau ma ona foliga. Lea foi ua tilotilo atu, aleluia, i le taulaga o Apia, e i ai le agalelei ma le pai o le Atua i le taulaga o Apia, aleluia, ia, matagofie le taoto mai o le taulaga i ona fale tetele ma ona vaaiga eseese e faamatagofie ai. O le vaai foi i le laufanua, ia lanu lauusiusi, lanu lau, lanu lanu meamata le matagofie. Ia foi le viiga i le Atua, faamanuia atu le Atua iā oe. Haleluia, tonu foi si o tatou atunuu, ia o lo o i ai le agalelei o faasoa o le Atua, o lo o i ai le pai o le Atua. O le feau ma le tatalo i lenei vaega o le aso, faamanuia, faamanuia, faamanuia atu le Atua mo si o tatou aiga. Ia, manaia foi tonu o Samoa i lenei vaiaso. O le vaiaso o faamanuiaga, ona o le vaiaso vaai ai tonu o Samoa. Hallelujah, praise God. Ia fonotaga eseese. Ia le faatoa ou foi mai nei sa ou sa ou faalogologo foi i le fonotaga a le Pentekoso Peteli. Ia viia le Alii, manaia fai lauga sa sa laugaina foi upu a le Atua, ia e le i maea, ia a lea ua ou toesea, ia viia le Alii. Ia i ai le agalelei ma i ai le pai a le Atua. E i ai faamanuiaga a le Atua mo oe i lenei vaega o le aso. Ia talofa le tatou ofisa autu i tonu o Otahuhu, Global Kingdom, talofa, talofa, talofa Global Kingdom. Faatalofa atu foi i le Faatonu, i le gata foi lea, ia o lona au ofisa. Momoli atu foi le agaga faafetai i lenei vaega o le taeao. Aleluia, ia ona o le faasoa mai foi a le malu taeao faaleagaga. pei ona gafataulima ma le aiga, aleluia, o le Ao Paepae, ia, po o Tama o le Laumua, faafetai tele, malo galue, malo foi le faatoatoa, malo saili, ia malo foi mafuta ma le Agaga Paia o maua ai ia faamanuiaga e tele i lea taimi ma lea taimi. Ia i ai le Atua le viiga, i ai le Atua le faamanu, i ai le Atua le faaneetaga o tatou loto. A o lenei la vaega o le taeao, viia le Alii o le tatou polokalame lea, ai mai nuu e mamao le ala. Praise. E mamao le ala. Viia le Alii. E pei ona tatou iloa o lo tatou aai ma lo tatou feinu o le faamalosiaga lea a le Atua ia te i tatou aua lana galuega i le itu lilo faaleagaga. Ae a moomia foi se faamalosiaga ona o galuega ma tiute o faia e tatau ona e ai, malosi ai lou tino. Te malosi ai lou tino, toe tapena foi lea, toe alu le isi osofaiga o le lafo. Ia pe alu foi lau faiga popo, ua e malōlō mai, se i e ai, se i e inu, e moi na ai lau niu. E ese lava le ai o le niu, ese le ai o le mea e, e toa lelei le moa. Niu a latou ia pe o se vaiaiga i lea taimi ma lea taimi. Ia afai foi ua e tau mai le maumaga, ia se i e nofo ane se e fai se mea. E faapena foi le tatou itu faaleagaga. E tatau lava ona tatou aai, tatau ona tatou feinu. Aisea leaga lea tatou te fetaiai ma faigata. E tatau lava ona e ai, e tatau ona ou ai, e tatau ona ta feinu i faamanuiaga a le Atua. Ina ia i ai le agalelei ma le pai a le Atua. Ia viia le Alii. Praise God. Ia o se o se atana ma se feau lea e aumai e momoli ai foi ai ma inu o le polokalame mo oe, o le polokalame mo au. E faafogafoga i lenei taeao, e tatau lava ona e ai. E tatau lava ona fai sau mea e tatau ai. E tatau ona i ai le agalelei o le Atua. E te ai, e te malosi ai. O tala na a le agelu na fai ia, ia Elia, tuu ia i luga e ai. Tuu i luga e inu. Ai ma inu e te malosi ai. Ona e sauni le lau faigamalaga. Ae viia le Alii, a o le vaega o lenei vaega o le taeao, 11 minute e te ai le itula e 12. Praise God. So se taimi lava e tatau ona ai lou agaga. E ai lava le tino i taimi uma, aisea? Ia e malosi. Aua ne i e vaivai, aua ne i maua oe i ni, haleluia, i ni faaletonu ma le vai, ma faaletonu pe gapelu le tino. Ae a? E ao lava ona e taumafa faaleagaga. Lea ua tatou i ai, ia viia le Alii. Tatou polokalame lena ai lenei taeao. Haleluia. Ai ma inu e mamao le ala. E tau lava na ai lou agaga, ai lou agaga. Io ananafi i totonu o nuu sa pei o tatou i Samoa nei, Niu Sila, Ausetalia. Ia, a o nuu foi ia e le ai nei o latou agaga. E le faapea la na o, na o le aso, pei o au, lea foi na ou alu foi anei ou maalogologo i le fonotaga a le Ekalesia lea a le tasi i tino o Keriso. Ia, maua foi le malosi, faalogologo foi i suiga foi o le, o le taumafa mataulia eseese kuka. A, alii, ala maia. Eseese faiga kuka a tagata. Haleluia. E le o le Iona lea e te, e te tausami ai i, o le Iona foi na e te ala. E ese foi le kukaga e o le Iona. Ese le kukaga o le Arona i o, ese le kukaga o le Mose. Ese, ese uma. Ia faatalofa atu ala mai ai le susu mai. Haleluia. Malo. Ia o mea ai faaleagaga e eseese. Le faatoa ou foi mai nei le manaia o kuka no, no ou ai ai o. Ioe, o lea ua ou sau ae fai le session, session mulimuli e le la alu. Le manaia ia o le isi vaega na ou faatalofa atu i lau susuga le Agelu Tau po o lau susuga foi le Faatonu. Viia le Alii. Ia, vai. O nei vaiaso a vaiaso, ou te usu ou te talo lei vau alu. Ia, le faatoa ou foi mai. Ia, ia ua ou foi mai e lea e latou polokalame lea ua toalua to, ua, ua, ua agai mai le tatou aiga. Ia, viia le Alii. Manaia le faalogo. Pei ona ou fai atu, ai ma inu e mamao le ala. E tatau lava ona e ai. A le manaia la lea o lou faalogo i e toe faalogo i le lauga a le isi faifeau. Nofo i lalo faalogologo a o faatonu mai, e le o faatonuina oe le faifeau. O la e faatonu mai oe le upu a le Atua, e le o faatalanoa mai le faifeau i se otootoga o se latou aiga ma ni mei o latou aiga. O la e talanoa mai le faifeau i le matautia i le upu a le Atua. O le meaai na tatou te ai. Mataulia la e ese foi le kukaga o Farao i i, ae alu atu foi ese foi le kukaga o le Farao la e kuka mai o. Haleluia. Ese le faasusuina, ese lau taumafa ai. Ese ese uma ia, ia, ia kuka e fai e faifeau. Viia le Atua, e tasi lava le mea lea e tipi o le moa, ae eseese faiga e saina a. E o tatou ia na o le faakale lava ma le faasupo a, a o le faiga la e saina, oka. Faapena le polokalame a i tatou e ao ona tatou faalogologo i le upu a le Atua a maua se avanoa e asiasi ai i lea pito ma lea pito, alu e asiasi i ai. Ia ua manaia. Tala atu ia Neemia, ese foi le kukaga o Neemia i i. Ese le kukaga o Farao, ese le kukaga o Herota. Ioe, eseese uma lava mea e sau ai kukana. Viia le Alii. Praise God. Fai lauga ma le kukaga o le meaai. Auā le tatou ai faaleaga. Le manaia la o meaai e te le mai. Na o le pau lava le mea ina ua e faalii ia oe, haleluia, i se mea ua taia ai oe, ia e faapena le, le mo le laau ae prune. Faapea mo le laau ae pulungi. E kipi ese lala. O le taimi o le pruning is, it is a painful system, season. Pruning season is very pain. Taimi e kipi ai lalo lala, ae so, auai, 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 faapena foi le taimi o le upu a le Atua. Palasi mai ia te i tatou e faamamā ai i tatou. O le Afioga a le Atua e faamamā. O au nei o le vine moni o la outou. O lou tamā o le galue vine i. O la uma e le fua e teuteu kipi ese, kipi ese, kipi ese. Haleluia, ke faalogo mea la e faaletonu ai lou olaga e le o fua mai lou olaga. Ia, faapena ona tipitipi ese le. Ia, ua tuu le tatou faamalosi. Ae tuu atu le tatou faatalofa atu Ropeta Pele Masina, viia le Alii. Ia, o le tatou fesili muamua. Le Ekalesia na fevaevaea'i. O ai le igoa o le Ekalesia na fevaevaea'i? Fai mai le isi, o matou o le vaega a Paulo, o matou o le vaega a Apolo, o le matou oso mai isi o matou o le vaega a Kefa, oso mai isi o le vaega nei a Apolo, o mai isi o matou o Paulo, mai isi o matou o Keriso, le vaaiga o Keriso. Aleluia. O ai le Ekalesia lea? Ua faasoa e le Ekalesia. Ua penapena po ua talepe e le, e le, e le Ekalesia le Keriso. Ia, o ai le igoa o le Ekalesia lea? Ai maino, e mamao le ala. Ai maino, e mamao le ala. O ai le igoa o le Ekalesia lea? Ua talepelepe, ua kalepe le lakou Keriso. Faapena foi tatou. Faapena i tatou. Ia, ai pei o tala o mai a le Ekalesia o lakou e a, o lakou e a. Ioe, ua tatou kalepea solo. Faapena le Ekalesia pe a mavaevae. Pe a malepelepe le Ekalesia. Haleluia. Pe a malepelepe le Ekalesia, o le mea lena e tupu. E o isi ma vae. E o isi ma le ma lima. Talofa atu ma fa, fa, talofa atu ma viia le Alii. E o isi ma ma alafau. E o isi ma le auvae. E o isi ma le muaisu. E o isi ma le u. E uta le mai te ma Ekalesia i Korinito. O le Ekalesia i Korinito. Viia le Alii. Ai maino e mamao le ala. Malo foupa'a a faatalofa atu ia le uta le mai ia Tiuna Alamaia Efeso. Ekalesia i Efeso. Malo foupa'a talofa atu Wanganui. Ia agalelei atu le Atua i le i le aiga o le Faatuatua i lenei foi amataga o lenei vaiaso. Faamalulu atu foi ona o le tatou polokalame i lea vaiaso Aso Tofi, Aso Faraile, ua e fai foi o outou tou fia A ua matuai vaivai lota mafaufau i lenei telefoni. Ia, ua ta fia faaosala, ua ta fia tago i tuu i luga o se maa, ae palasi ane i ai se ua. Ia, ae faafetai ua ave lota onosai ua ta toe alu atu ai tuu lata telefoni i o i le toe ave toe fai le fai se isi fesuiaiga ia alofa mai tamā ma fesoasoani mai i le tulaga lea ua i ai le telefoni. Ia, lea ua agai atu ai le tatou polokalame, ia ma ua manaia. Lua tatou tali, Gemma, Korinito, Juna Alamaia, Efeso, Ropeta Pelemasina, Ekalesia i Korinito. I ia le Alii. Toe tasi se tatou tali. Aleluia. Ia, ua tali le tatou fesili. Tali le tatou fesili. La fa. Praise God. O le Ekalesia i Korinito. O le Ekalesia i Korinito. Taulia o le uluai isi ua ale le Ekalesia le i mea ua aumai ai le tusi ia Korinito. Tusi mai Paulo ia Korinito, ua fevaevaea'i Korinito. Le Ekalesia sa ia lea ua fevaevaea'i Korinito. Lea na aumai ai le tusi, na e muamua le Korinito mataupu muamua a na i ai upu ia sa faitauina ua felafolafoai manatu ma ua feaveai. Fai mai isi o latou o le vaega a Paulo, fai mai le isi o le vaega a Apolo latou, fai mai isi o le vaega a Keriso, fai mai isi o le vaega a Kefa. Faapena, talofa i le Ekalesia a le Atua ua vaevae e Korinito. Aleluia, aleluia. Ia, o lea ua tali le tatou fesili o le Ekalesia i Korinito. Haleluia, tatou fesili lea, tuu atu, tuu atu outou tino i le Alii, o le taulaga e ola, e paia, e malie. Fai mai, o le tusi a Paulo i le Ekalesia i Filipi, ia outou tuuina atu outou tino i le i le Alii o le Ekalesia. O le taulaga e ola, e paia, e malie, sao pe sese. Tuu atu outou tino i le Alii o le Ekalesia, o le taulaga e ola, e paia, e malie. Sao pe sese. Aleluia. Hallelujah. Praise God. Sao pe sese. Lele ua tali mai Juna ala mai ia. Sese. Tali mai Junior ala mai ia. Sese. Praise God. Lele ua tali mai Roberta Pelemasina sese. Tali mai ia Jema sese. Tolu tatou tali na o le sese a le sau ai. Toe faalogo le fesili tuu atu. Haleluia. Tuu atu outou tino i le Alii o le taulaga e ola, e paia, e malie. O upu ia a Paulo i le Ekalesia i Korinito. Sao pe sese. Malo foupaa. Le ua tali mai. Sese. Ia. Faamanuia atu le Atua i lau tali. Sao lelei tali na ue. O le tali sese. Sese, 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 sese. Faafetai le tali. Viia le Alii. Praise God. O le tali e sese. O fea le nuu na ola ane ai Paulo? O fea le nuu na ola ane ai Paulo i lona tupuga atoa ma lona ola? Hallelujah. Praise God. Fea le nuu na ola ane ai Paulo? Ta'u so o se mea e alu ai e ta'u o lona nuu lea. E i ai le nuu na tausi ai Paulo. Ae fai mai, ae na fanau Paulo i Ierusalema, a o le nuu la na ola ane ai, ae le o le nuu na fanau ai. Na ola ae Paulo, na fanau Paulo i Ierusalema. Tala le isi ana tala na. A o le nuu na ola ane ai lona olaga faa faa-Farisaio. Faafetai, faafetai lava Roma mataupu 12 fuaiupu muamua, ia o le Ekalesia i Roma lea na ave i ai le tala lea, le tusi lea a Paulo a ia outou tuuina atu outou tino i le Alii, taulaga e ola e paia e malie. Roma 12 fuaiupu muamua, ia pe a fia maua foi se isi isi malamalamaaga. Lea ua toe tali mai Tema i le Haleluia i le fesili lea. Haleluia. Po o fea le mea na fanau ai fai mai o Iutaia. Leaga o Iutaia is like a, dist, is like a district. Ah. Faatalofa atu i le Faatalofa atu i le faiaoga. Malo galue mo lenei taeao, faamanuia le Atua. Lea ua sautali a Ropeta Pelemasina i Utaia, i Utaia foi mai ia Junior a Alamaia Matauli a Alamaia, ia maua mai le mea tau o, o Iutaia, o Iutaia o le mo le o le itumalo pe o Faleata e i ai Vaitele Fou, Vaitele Uta, Vaitele Tai, e i ai ia e i ai le nuu lele o Vaiusu, o Vaimea, o Vaigaga, o tagata o nuu uma na i totonu o, haleluia, o Iutaia. Haleluia, o le manaoga o le, o le fesili lea. Haleluia. Leaga o Iutaia e i ai foi Ierusalema ma nuu uma na o Peteleema, a o le manaomia. Ia, tau mai la e oe po o fea, a e le o, e le o le nuu, e le o fai atu i le mea na Haleluia, o le o fea le mea le nuu na ola ane ai le tamaloa o Paulo. Ia, lea ua tali mai ia ia Tema o Taso i Kilikia, Taso i Kilikia. E le o sao Iutaia, o Iutaia o le itumalo a Praise God. Ia, ma, ae i ai le mea na ola ane ai, e ta'u lava le Tusi Paia le mea na ola mai le tamaloa sole. Ae faafetai mo le sailiili ma le suesuega, lea ua ave mai tuina ala mai o Roma, ia, lea ua tali mai, ia, haleluia, ia, ia Jema, le teine mai Manukau, ae le, ae le o taso i Kilikia, ia. Haleluia, lea ua tali Jema taso i Kilikia. Toe tasi, toe lua na tatou tali. Viia le Alii. Praise God. Haleluia. Haleluia. Ropeta Pelemasina, taso i Kilikia. Jema taso, toe tasi tatou tali. Haleluia, haleluia. O le faatoa ou foi mai sa ou alu i le, i le fonotaga a le, sa ou faalogologo i le, i le mafutaga a le Pentekoso o Peteli. O ka le aulelei o le mafutaga ia sa matou failotu anapo ma le latou ma se faifeau mai le Pentekoso o Peteli. Ia o nei lea na ou asiasi ai, e le i uma la le polokalame, ia ua ou sau se i fai tatou tatou polokalame o ta fia faalogologo a le manaia o le upu a le Atua. Manaia ia o le viia le Alii. Praise God. Le uta nei malo fou paa o taso i Kilikia, ua tali le tatou fesili o taso i Kilikia. Viia le Alii. A Juna ala maia. Viia le Atua, Ropeta Pelemasina, taso i Kilikia. Malo fou paa taso i Kilikia, Tema. Aleluia. Taso i Kilikia. Ua tali le tatou fesili o taso i Kilikia. Fai mai lana molimau na fanau a'u, na tausia a'u i lenei, o a'u na ou, Na ou fanau le aai o Ierusalema, ae na tausia a'u i Taso i Kilikia. Na ou aoga i le aoga a le tamaloa poto lea o Kamalielu. Faatalofa atu i le auauna a le Atua, malo galue pei o le aso ananafi. Aleluia. Ia, praise God. Ia, malo le soifua. Ah, Brother Saipele. Aleluia. Ia, ia, Pastor Saipele ma le faletua, talofa, talofa, talofa lava. Ia, faafetai mo. Ia, le ua fai ai lou fusiua lenei taeao. Ia, o matou o le Pentekoso o le alofa tunoa. Pentekoso o le alofa tunoa matou, e eseese uma lava ia, ia ituaiga, ituaiga lotu i ia le Alii. Ia, pei foi la o le tele o, ia ua i ai le aso fitu, aso fitu, ia ae ua i ai foi isi aso fitu ua tapuai i le aso Sa, isi aso fitu tapuai i le aso Toonai, ua i ai foi isi aso fitu faapena ua ai puaa, ia ua i ai foi aso fitu e loiloi a latou fasitalo le gao, ia viia le Alii, ae i ai foi ia faapena foi ia le Pentekoso. Haleluia. O lotu uma lava na tupuga mai le Pentekoso. E le faapea la ua fai atu a mea ona o matou o le Pentekoso. Le ua tali mai le agelu tau. Haleluia. O taso i Kilikia. Viia le Alii. Tali tatou fesili. Praise God. Praise God. Haleluia. Haleluia. Ia, o le isi a tatou fesili, o fea na fanau ai Aperamo? O fea na fanau ai Aperamo? O fea na fanau ai Aperamo? Ia, viia le Alii. Manaia le fono o eseese Pentekoso, o le Pentekoso la matou, o le Pentekoso o le alofa tunoa, a o le Pentekoso lea Pentekoso Peteli, ia e faapena. E i ai le isi ona tauga pe uma le First Independent First Samoa, ia, oi pe leai, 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 o le Pentekoso lava lena. Hallelujah, o matou o ai e isi foi lotu faapena, pei o le Ekalesia, le Assembly of God, eseese uma. Hallelujah, ese tele foi le mau Metotisi, ua i ai le Metotisi, ai ma le Metotisi Wesiliana, i ai le Metotisi fou, faapena, ia, faapena ua eseese ia. Hallelujah, ah. Ia e pei lava o le fesili lea na muamua atu, ua fevaevaea'i ia, haleluia, ia, ae o le o le mea la lea i Korinito, ua fevaevaea'i le Ekalesia, o le vaega a Paulo, o le vaega a Paulo, o le vaega a Apolo, o le vaega a Keriso, o le vaega, ua vaevae tagata ia Iesu, a, haleluia, ae leai e le faapena la tatou, o tatou tatou te siitia Iesu i lagona lelei ma, ma lagona ma manatu matagofie. Lea ua tali mai Jema o Uro i Kalataia. Aleluia, aleluia. Tasi le tatou tali le ua agai mai o fea na fanau ai Aperamo. Sau tali muamua le ua oo mai na fanau i Uro i Kalataia. I ia le Alii. Tali mai ia Juna L. Alamaia, Karana. Faafetai, malo le tali, malo foi sailiili, malo le onosai, ia malo foi le taupeau i le tatou polokalame lenei vaega o le aoauli. Viia le Atua. Juna Alamaia o Karana, Robeta Pelemasina o Uro i Kaletaia. Haleluia le teine le mai Manukau City, Uro i Kaletaia. A malo Foupaa, Uro i Kaletaia. Viia le Alii. Ia faatalitali pea pe i ai se isi tali. Haleluia. Manaia la le fonotaga lea na ou alu ai nei sole. Viia le Alii. Praise God. Ia, lea foi ia toe uma foi le polokalame, ia toe savalivali atu ai foi toe faaauau pe a talafeagai ma le afiafi. Ia, a o le talolima e agai atu ai le tatou polokalame. Haleluia. O le taulaga afiafi. Tali tatou fesili, malo le tali. O Uro i Kaletaia. O Uro i Kaletaia, ia pei e faatusutu atu e tailatalata i o le, o le mea lea tau iloa e au nei ona po pe o Kuwait, po o se mea ia ua o nuu o Mesopotamia, o Mesopotamia. O nuu na e lavea ia Mesopotamia, na na nofo ai Aperamo, o Karana, o le, na o le nuu lea na oti ai le tama o, o Aperamo o Tara. Na omai nonofo i ina, ia, nofo ai lea o le tama o, nofo ai ina, ia, oti ai, ia, ia Aperamo, a oti ai Tara, ae faaauau loa le malaga a Aperamo ma, ma Lota ma Sarai ma auauna ma a latou mea na ave, haleluia, agai atu loa i totonu o Kanana. Tatou fesili e sosoo ai. O le a le toe mala na tupu i Aikupito? O le a le toe mala, mala mulimuli po o le toe mala, a final plague na oo ia, ia Aikupito. 10 mala na aumai, a o le a le toe mala na oo i ai? Mataga loa ma sootaga o ivi o, o le tamaloa o Herota fiapoto, fiapoto, fiatama, fiatama, oo mai loa ma le Aleluia. Ma le mala mulimuli, valaau, aveese tagata nei. Ia lea ua tali mai feoti uma ulu matua Aikupito. Ma ia sister a Faaolotane Liu, viia le Alii. Sister Faaolotane Liu, ia Jema, haleluia. Oli, o le vaitafe matautia, haleluia, i Sili i Savaii, taeleele ai le tamaloa na tautaua lona igoa o Taemanu Tavae. Ia, lea ua tali Jema le tatou fesili muamua, lea ua tali le tatou fesili luga o Uro i Kalateia, a, lea na uma atu nei, a o le tatou fesili ua i ai nei, ia ese le manaia a le faamalosi o lenei tagata o Aperamo ona o le upu faalogo i ai le upu a le Atua. Ua faalogo i le upu a le Atua. Tali mai Ropeta Pelemasina, feoti uma ulumatua a Aikupito. Feoti uma ulumatua a Aikupito. Tai. Haleluia. Ia. Viia le Alii. Toe, o le toe mala na oo iā Aikupito i le faafiapoto ma le fia maaa o Farao. Tasi le tatou tali, Aleluia, mai ia Jema, feoti uma ulumatua Aikupito, Ropeta Pele Masina, feoti uma ulumatua Aikupito, viia le Alii. Mala mulimuli. Mala mulimuli, the final mala, the final pledge, na oo i i le nuu o Aikupito ma le tupu o Farao. Haleluia. Fasiotia ulumatua uma a tagata atoa ma manu i Aikupito. Tali mai ai le teine mai Wanganui. Haleluia i le itu i Saute. Praise God o Aukilani. Ia na le teine lea o Malofoupaa le teine tatalo po o le tinā tatalo. Viia le Alii. Ia, e tasi se tatou tali. Amene. Ia, ua tali le tatou fesili. Faafetai le tali. Malo foi le faamalosi. Ua tali le tatou fesili. Ia, ua sausao ai lava tali uma ia na tali mai ai. Haleluia, mai ia Malo Foupaa le tali, Fasiotia Ulumatua uma lava, mai ia Ropeta, Fasiotia Ulumatua uma. Haleluia, mai ia Jema, Fasioti uma ulumatua Aikupito. Ai mainu e mamao le ala. Ia, ona see atu lea o le tatou faatalofa i le i le konitineta pito i laitiiti o le lalolagi, o le konitineta o Ausetalia. Talofa atu, haleluia, i le i le coach tautaua, haleluia, le coach tautaua a le Bronco, talofa, talofa faletua, malo galue i le aso ananafi. Haleluia, malo foi le faatoatoa, viia le Alii, ia ua iu manuia sauniga o le aso ananafi. Ia ae tatou tapuaia nai o tatou aiga pei o le teine faisupo lea e sau mai Amerika Samoa, ia ma le aiga o ma le aiga i le malae vaalele ma le Paleona, Haleluia. Ia, ia, ia Tanuvasa family. Ia, e viia le Atua, malo le soifua. Ia, malo foi faatoatoa ia te oe le faletua. Haleluia. Praise God. O le isi a tatou fesili. O ai le perofeta na valoia le liligi ifo o le Agaga Paia? O ai le perofeta na valoia le liligi ifo o le Agaga Paia? Praise God. Aleluia, aleluia, aleluia. O ai le perofeta na valoia le liligifo o le Agaga Paia? Haleluia, haleluia. Susana peia o Isaia, Jema Ioelu. Lua tatou tali le ua agai mai. Isaia ma Ioelu. Tolu tatou tali ia malo foupaa. Haleluia. Malo foupaa le teine uaganui. Haleluia Ioelu. Lua tali ia Ioelu, tasi le tali ia Isaia. Ai mainu e mamao le ala. Lupeta Pelemasina Ioelu, Malo Foupaa Ioelu, Susana Peia o Isaia, Jema Ioelu. Toe tasi se tatou tali. Toeitiiti foi ia agai mai teine Hawai'i, ia teine o Malialosa, Kuresa, oi lena sau Malialosa nei le taeao. Ia ma le teine o Kuan, ia ma le ma le teine o Mareta Crichton, o viia le Alii. Tali mai Jema, ia, Ioelu na mataupu e 2, fuaiupu e 28, o le tali na o le tatou fesili. Tali atoa na o le fesili, a o lo o sao le tali ia Ioelu, ia na u tau mai ma le mataupu, ia, o le tusi la lea a Ioelu le mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 28, e ui ina ou liligi ifo lou agaga paia ona perofeta mai lea o outou atalii. Ia, Ia lea ua toe valaau mai ia Junior Alamaia o Mika. Ia faafetai. O Mika na valoia le mea e fanau mai ai le Mesia. O oe foi Peteleema Efarata, e le topito oe. Faafetai au tatou maua lenei taeao. Haleluia. O Ioelu le perofeta. Haleluia. Na valoia. Praise God. Le afio ifo o le Agaga Paia. Haleluia. O fea ulua, o fea o fuaiupu nei na e muamua e faalogo i ai le Tusi Paia? O fea o fuaiupu nei? Haleluia, o le talanoaga a Iesu agai i le upu o au. O fea la ma le uluai upu na fai mai Iesu? E, haleluia, amuia e loto. Praise God. Ah, le, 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 o le vine mo, o le vine moni. O au o le areto o le ola. O au o le toetū ma le ola. O au o le faitotoa o mamoe. O au le leoleo mamoe lelei. E kele lea o au ae pe fitu ea. O fea o au muamua ia na tau mai e Iesu. O au nei o le malamalama o le lalolagi. O au nei o le areto o le ola. O au nei o le vine moni. Ia o Ia na, na. Ia, e leai se mea e faapopoleina ai, na o le pau le mea e faafetai i le Atua ua tatou tali, ia ua toe i ai foi. A leai se tatou mea sese, se, se, se error tatou te le vaai i se mea sao. A, a le manaia ia, e manaia sau ai ma le faasaoga, ia, viia le Alii. Tatou fesili, e tele saunoaga a Iesu e uiga o ia, o ia o le, o le a, o ia o le a, lea e i ai le, o fea le uluai upu na talanoa ai Iesu o a'u nei, o a'u nei le vine moni, o a'u nei o le toetū ma le ola, o a'u nei o le faitotoa o mamoe. Haleluia, o a'u le malamalama o le lalolagi, o a'u nei o le, o a'u nei o le areto o le ola. O fea ia, o fea o ia a'u? Haleluia, na muamua fetalai ai Iesu. Haleluia, haleluia. Lea ua tali mai Gemma, o a'u nei le vine moni. Pe lea ua avatua uma nei a'u uma. Fai ai lau filifiliga. Haleluia. O a'u nei, a o le malamalama o le ola. O a'u nei o le faitotoa o mamoe. O a'u nei o le vine. O a'u nei o le leoleo mamoe lelei. O a'u o le toetū ma le ola. O a'u o le areto o le ola. E lea ua sau o a'u o le malamalama i le lalolagi, ia, faafetai. I le tusi lava lea a Ioane o lo o i ai le tatou polokalame lea, inā a'u uma ou te faasolo atu ai, e i ai uma ai ia Ioane le tala lea. Sau Iesu i le itu faaleagaga ma matuā confess ma ia tautino atu, o a'u, o a'u. Ia, lea ua faapea mai ia Gemma, o a'u o le areto o le ola. Maua le Ioane 6, sosoo ai le malamalama o le ola Ioane 8. Ia, se ke mai aku se le ese le manaia o le faasologa. Haleluia, haleluia. Ia, tasi le tatou tali le ua agai mai, tasi le tatou tali le o a'u, o a'u. Tuu atu pea le avanoa e te mafaufau ai, ia po e tilotilo foi ai, e iloa tusi la i ai. Haleluia. Ia lea ua faalogo ia Tema fai mai la le Ioane 6 ma la le la le Ioane 6 ma le Ioane 8 le ia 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 o a'u ia ua aumai i e Tema. Ia, o la foi e isi o a'u a, la i ai o a'u le vine moni, o a'u ia o ka o a'u o le toetū ma le ola, o a'u le faitotoa, o a'u nei le leoleo mamoe lelei, o a'u nei le areto le ola tali mai Ropeta Masina. Lua tagata, haleluia, Gemma, Ropeta Pelemasina, teine mai Manurewa ma Manukau sosoo latou a oi. Haleluia, aulelei uma nei mea uma i ei faleaiga ta te ai ai le happy days. Haleluia, ia le gata foi lea o le mananaia o hotels ma motels e nofo ai. O a'u nei le areto le ola mai mai Manurewa, o a'u nei le areto le ola mai Manukau, oka se aulelei o nei tēneti alii, viia le Alii. Praise God, praise God. Tuu atu pe fai lau filifiliga, a lea ua uta ua tua le mau o au na i ai. Ioane 6 o au o le areto le ola. Ioane 7 vai, vai o le ola. Malu malamalama o le lalolagi. 15 vine moni oka oka kai maga 15 le Ioane viia le Alii. Praise God. Manaia le le silafia ma iloa foi lea vaega e tu ai nei vaega foi ese le matagofie foi le talatalanoa ia lea ua alu atu ai le tatou fesili lea. Praise God. Haleluia, haleluia, haleluia. Lua taliua iai Ropeta ma le ma le faletua, praise ia lea ua sau. Ta faamolemole lava ua faalavelave atu e manaomia lava e si au faifeau le tatalo. Haleluia. O le le faamalologa o lea ma te taofia. Praise God. Ia sii mai lou lima tamatau, faatuatua i le Atua i le eseese o nofoaga o lo o tatou i ai, e le o se faamalologa a Fiu, e le o se faamalologa a Gemma, e le o se faamalologa a Haleluia Susana, e le o se faamalologa a Paa a Malofou, e le o se faamalologa a Susana, e le o se faamalologa a Alamaia, e le o se faamalologa a le tatou aiga, a o le faamalologa a lo tatou Alii tatou te tutū i le faatuatua. Haleluia, faatuatua lou loto. Haleluia, o lona mana fai vavega, o lona finagalo ia o tatou mentionina lona suafa. Tamā, e ala iā Iesu Keriso le ao o le faamalologa. Ieova Rafa. Haleluia, e le o liu o ananafi o lenei aso e oo i le faavavau. Maua mai le tala i lo matou aiga i Brisbane, haleluia, i totonu o Ausetalia o lau auauna ia fetalaiga o valaau i la ua fia o i ai faatasi ma le tina ia Susana. Haleluia, praise God, pe te ua sese lau tala atu le tagata le mai a le ua e silafia o matou loto ma le uiga o lo matou tutū faatasi ma lou aiga e siitia atu le Alii e i luma o lau afio e leai se tasi. Ae matou te faafetai i le mai, matou te faafetai ua matou iloa matou te le mafai ona faamalolo, ae matou te valaau ia te oe, ua na o oe, valaau i lou mana faamalolo, ou faalavalava na molimau i ai le perofeta o Isaia. Pai atu, pai ane, pai ifo, faamalolo lau auauna i luga o lona moega. O le a foi se togafitiga alii ma tamaitai fomai ua vaai i ai, ae matou te valaau se fualaau, se tui, tatalo ia te oe e ala atu ai le mana o lau faamalologa, e leai se malosiaga o se tui, leai se malosiaga o se fualaau, o a vailaau uma, ae matou te valaau faatino ia mea uma i lo matou faatuatua ma le talitonu, ui atu ai ma ala atu ai lau faamalologa i si o matou uso a auauna. Ia i lou agalelei, pai se pai fou, manava atu. Haleluia, la ua fia se manavaaga fou mo ia i lenei vaega. Faamanuia foi ia Susana, faalototeleina, haleluia, o le faatuatua o le ausiimai e pei ona o matou faia i lea taimi ma lea taimi a matou na malolo ai le supa faamoemoe. Haleluia, o lo o tu ai Susana lau auauna tinā. Haleluia, i ulu o le mai e faatuatua. Haleluia, tafe atu ai ou manuia. Faamalolo lau auauna faamolemole i lou suafa Iesu Keriso. Ua o matou tutū atu ai ma lou aiga i lenei vaega o le polokalame a lau fanau, ai ma inu. Haleluia. E ola ai le tino, e ola le mafaufau, faatuatua o tafe atu le Alii e i le agaga o lau auauna e faamalosia ai ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. Sausau mea uma o i ai i latou i le mana o lou toto. Sausau i le mana o lou toto. Sausau mea o taoto ai. Sausau le potu o i ai. Sausau mea uma o i ai i lau auauna. I ai foi se mea o mafatia ai lona mafaufau. Pe i foi se tagata ua le maua e ia le onosai, maua lona loto faamagalo. Maua lona fiafia, maua lona olioli. Le viiga e foi atu ia te oe, faamanuia mo Susana ona o Iesu. Amene ma amene. Viia le Alii lenei vaega o le haleluia. Faafetai le aiga o le Faatuatua. Faafetai i la outou tatalo mai. Viia le Alii mo le Haleluia. Ia faafetai mo lo outou tatalo mai mo le aiga lea. Viia le Alii i le agalelei o le Atua, ia le pai o le Atua. Faatuatua tatou te valavala ae le o se tatou faamalologa. But we believe and we agree. Haleluia. O le mana faamalolo o Keriso. Malolo ai. O le tali o le tatou fesili, faafetai tele mo le tali o le tatou fesili ua agai mai. Haleluia. O a'u nei o le areto o le ola. O le ulua'i a'u ana na ta'u ai e Iesu, o a'u nei o le areto o le ola. Ona o le Ioane a lona fuaiupu e 35. Haleluia. I ona agai atu ai lea o le tele o a'u na e faasaga atu ai, pei o a'u nei o le malamalama o le ola. Ia lena e le mataupu e 8 fuaiupu e 12. Ia viia le Atua, na i le mataupu e 9 o le fuaiupu e muamua, le isi vaega na o au nei le areto, viia le Alii. Ia o le vaega e 11 o le mataupu e 11 la ia e le tusi o au nei o le toe tu ma le ola. Vine moni na tatou te vaavaai na i le mataupu e 15, a o le tusi a lea a Ioane, faafetai lou aiga, ia faafetai le tautua, faafetai foi lau tu mai mo le faamalologa. Faafetai i le Atua e ala i lana faamalologa i lo tatou faatuatua. We are in a hardest time. Ua tatou ia i aso o faigata. Tatou ia i aso o faigata. Ae tatou te faatuatua. Ua aoaoina i tatou, tatou te le faatuatua i se foamai, tatou te le faatuatua, ae ala mai i galuega a nai o tatou uso fomai ma teine tausimai, ala atu ai le faamalologa a le Atua. Praise God i lana auauna. Alolofa atu mo oe le tuafafine Susana. Praise God ma lau tausiga ma viia le Alii. Matou te alolofa atu i le faifeau. Praise God. O le tatou toe fesili mulimuli lea ua agai atu, viia le Atua. Hallelujah, praise God. Faafetai tatou siitia le suafa o Keriso ona o lana faamalologa i le Tama. Viia le Alii. Praise God po le faifeau. Viia le Alii. Hallelujah. O le tatou toe fesili mulimuli. Amuia e loto maualalalo, aua e o latou le Malo o le Atua. Fea le tusi, le a le mataupu, le a le fuaiupu, o le tatou tusi mulimuli lea. Malo le aiga o le Faatuatua, maua foi lenei galuega, ia ua iloa ai tatou le tatou tutū i luma o le Alii. Haleluia, tatou tutū faatasi i le talitonu. Haleluia, o faalavalava o Keriso e malōlō ai. Viia le Atua. Manatua foi si tatou tinā ma'i lea e masani sau Samoa i Sisifo Sami. Haleluia, tatou manatua foi le tele o taimi. Viia le Alii, e i ai le agalelei o le Atua, e ma'i tinā e tele taimi e valaau mai lou atalii le la te mafuta ma Sami. Ia faafetai Susana, give God the glory. Hallelujah. Give God the glory. Hallelujah, i le Atua le viiga. Amuia e loto maualalo, fea le tusi, fea le mataupu, fea le te fuaiupu. Ia, manuia le toe fesili o le tatou polokalame. A o agai atu le vae o le uati le tā o le itula e tasi. Hallelujah. Praise God. Glory, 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 glory. Mareko mataupu, Mataio mataupu e lima, ia lea ua maua atu le tali muamua, ia faafetai, faafetai viia le Alii i lana faamalologa mo le auauna a le Atua, praise God. Ia lea ua tali mai Sister Liu, Sister Faaolatane, hallelujah, Gemma, Fili Liu, praise God. Mataio e lima, Ropeta Pele Masina, Mataio e lima, Faalogo le fesili, o le Tusi Paia, le mataupu atoa ma le fuaiupu. Ia, a maua, ia manaia, viia le Alii. Lua tali e sau ai Mataio. Ia, haleluia. Ia, faafetai tele mo alofaaga, Sister Susana o Faletua Susana, God bless you. God bless you. Lou loto tele, ia atoa foi ma lou fiafia ma le olioli aua ne i, haleluia, ne i ogatia oe i faafitauli ona o le feagai ai ma le tama, ae olioli lou loto o maua se taimi tatou te tutū faatasi ai. Haleluia, e viia le Atua ona o le gasegase o le faifeau. Lea ua agai mai le teine mai, haleluia, mai le mauga i le, lea, moli o le ava, mauga o le moli o le ava. Lele ua agai mai le teine o le moli o le ava. Ina ua uma sauniga o lenei aso, te iloa pe sa faatoa uma le toanai pe faatoa uma ana polokalame, ia a o le tatou fesili mulimuli ua agai atu. Ia faatalofa atu le ala i Tagomoa. Haleluia. Ia o lau afioga e faigata lou faalagiga o oe o aiga e fitu i tonu o Aana, o le fale fitu o le, o le tau Aana ma le latou tama ma le fale fitu o le Ati Tagaloa. Ia, malo le soifua, malo foi le viia le Atua. Ia, alofa atu foi mo oe le usau malo foupaa matai o le tusi, 5 le mataupu 3 le fuaiupu. Haleluia, ai ma inu e mamao le ala. Praise God. Lea ua aumai le tusi, ua aumai ma le fuaiupu, ia lea ua faapea mai ai le teine mai Wanganui, le tinā tatalo, mataupu e 5 a o lona fuaiupu e 3, tusi o Mataio. Mataio le tusi, mataupu le 5, fuai, a 5 le fuaiupu, a o lona mataupu le 5 a o le fuaiupu e 3. Viia le Alii, agalelei le Atua i si o tatou aiga lenei vaega o le au. Ua tali tatou fesili. Mataio e 5. Praise God. Hallelujah. Ia na toe avatu ma le tagata o le vau mai ia Falelatai. Ia viia le Atua. Lofa atu toe feiloai foi se isi taimi. Ia agalelei le Atua mo si o tatou aiga. Hallelujah. O le tusi na ua agai atu, ia faamanuia atu le Atua. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.